Mi ta kere ku nos ta forma un parti di mundu. Por ehèmpel, ora bo ta wak nos ta nos ta focus riba dumpvuil, zwerfvuil en aangespoeld vuil. E aangespoelde vuil na laman no ta di nos. Dus nos tur ta konektá, nos tur pais ta konektá. Dus ja, nos por bisa, ja, pero nos no ta bai limpia e kos ku ta bin for di Venezuela. Pero Bonaire tambe por bisa, ja, pero nos no ta bai limpia e kos ku ta bin for di Curaçao. Dus nos tur ta konektá en mi ta sumamente orguyoso ku nos akinan, nos ta limpia, nos ta bezig pa resiklá, dus nos ta echt bezig pa redusí e landfill, kiko tin ku bai landfill. E kos ta aki na Kòrsou nos ta hopi inovativo. Si bo ta wak kuantu recycle centers nos tin rònt Kòrsou, e ta hopi, spesialmente ora bo ta kompará ku otro pais rònt di nos. E ta un kos tremendo. Nos ta bezig pa recycling, traha kos nobo di dje, òf manda afó. Dus e ta un kos, nos ta bon bezig, pero nos por hasi kos un tiki mas mihó ainda.